Joto no aini khaphang ni khlum bai yaphai ou, aini mung khe Dobin Chongpreng se, aini channel mung khe Rajaha ni Khupo se. Mizoram, Assam, Tripura, Manipur, India ni phathar tongnai Bangladesh, Myanmar, tini nang buskang wo khupo kta tuibimo khe. Joto no tre waiha ma siri phi ou, miya bai tini phuaing jora wo, Gondasora Hojagri no tui ye, state level 31 Hojagri no tui ye, bo lama ni gate banner songmo no Bru ni kaimung ong ya, ba panda wo tini yo chihkhau ye, taoh saroi yo chihkhau ye, tre kta khe songnai ni ba panda wo chihkhau ye khuipai ha. Tma hing khe bo khe buin jati ni kaimungma bai khe khemo ni ba panda wo tini yo mchang ya. Bru Hojagri ongmo dei khe mchang ya ong ba panda wo bo gate banner khenaiha. Kromo bai khe, joto kromo bai khe tini yo chihkhau ye bo no khui ye tre kta khe phainai ni ba panda taoh saroi yo chihkhau ye khui ha. Khakchang wo joto no Rajaha ni Khupo channel nai ye tongnai rao no. Tre video kta mai sonai ni ba panda wo aini channel bai krung ye tong di, asa subscribe khe di, share khe di, comment khe lai di. Akhe nang bo aini channel wo video karim chu si khe boro screen wo number ri ye tongmo tong ou, aro wo hoihmai ou.